There is far hence, as I have heard tell, away in the east, the noblest land renowned among men. There dwells in that land, wonderfully fair, a firm feathered fowl, whose name is Phoenix, created to lift sadness from men in this sorrowful world. Death destroys it not on that pleasant plain, pending the world's end. When wind is stilled, weather set fair, clear heaven's jewel wholly shines. Clouds banished, bodies of water, wait unmoving. Each single storm is soothed under sky.人们在自己的土地上等待，并寻找一个上帝，而这不死之鸟却将他们强而有力地推离这土地。An sin feictear an fan nóir, agus graimdacht á chuinéil an tain. An Phoenix in éonar feat tama, an cran cosrathe den spirid nóir chosant, ina éonar de chran an tíl. Ag airí búnetsil tin áirde, faoi washa, donrach ina cheasar, amach chun mhain. Per totum ovem terrarum sublime se tollit, splendidissime quae hapo unasimama imara na kulindwa ili usiharibiwe, lakini uendelee kunawiri maisha yanapoendelea. छिपे हुए और छिपते मनुष्य के झुंड से वो लकड़ी की जाली और रेगिस्तान की सुरक्षा कर सकते हैं। सख्त जल वाले पेड़ से कल्पित पक्षी मिलता है और अकेला ही इस महान आत्मा के पवित्र वृक्ष की सुरक्षा कर रहा है। Mzima huu mti pekee ndio And ulionawiri even our kabisa. Guntel adro and onan printing. Papuni of this minister has service the spirit's will. And Buko, a dream world clear in the wheelers too. Agena, and 在地球上只有仅有的树，高大的生长，耀眼繁茂，美丽的花朵生长。在这地球上只有仅有的树，高大的生长，它耀眼繁茂，美丽的花朵生长。
blessed phoenix, after such a time from distant death, visits again its fair earth. Noble bird, phoenix renewed, to its dwelling returns.